Bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabifurije umunsi mwiza wo kubona kugira neza kw'Imana ku buzima bwacu. Uyu munsi ndafite ijambo rivuga ngo mwama kurenza izo mbibi. Hari igihe tubaho cyangwa tugakurira cyangwa tukavukira ahantu hugaye ku buzima bugoye. Bavandimwe, ndakwifurije kurenga imbibe. Uyu munsi ryo jambo mfise, ndakwifurije kurenga imbibe. Reka nsome uyu murongo wanditse mu cete Paulo yandikiye Abakorinto 10, Bakorinto ba kabiri 10 umurongo wa 3. Naho turi n'umubiri ntiturwana mu buryo bw'umubiri, kuko ibigwanishwa by'intambara yacu atari byo mu buryo bw'umubiri, ariko imbere y'Imana bifite ubushobozi bwo gushingura akarimbi. Hari igihe Satani agushiraho akarimbi akavuga ngo yaravutse, naragerageje ko apfira mu nda ntiyavayo, ukavayo, akagerageza ngo ntiwiga ukiga, akagerageza uburyo bwose, akagenda ashinga akarimbi akabona karenganye. Nako kari imbere yawe, ndagufite inkuru nziza uyu munsi, nako karasenyuka mu izina rya Yesu. Nako karasenyuka. Naho turi n'umubiri titurwana mu buryo bw'umubiri, kuko ibigwanishwa by'intambara yacu atari byo mu buryo bw'umubiri, ariko imbere y'Imana biza bishingura akarimbi, biza bikuraho semeni amen, biza bikuraho akarimbi Satani yadushingiye. Hari igihe adushingura akarimbi ku bana bawe, ku buzima bwawe, ugasanga bavandimwe hari ahantu mutagera iwanyu, hari ahantu mutagera, hariho akarimbi kashingiwe umuryango yawe, umuryango wawe, abana bawe. Ndagufite inkuru nziza, dufite Yesu ashingura akarimbi, dufite Yesu ashingura akarimbi. Amen. Yaravuze ijambo ryiza. Versi yavuze ngo intwara tugwanisha ntizacuzwe n'abantu, ahubwo ni intwaro zikomeye twahawe n'Imana, zibasha gusenya ibigo ntamenwa. Hariho ibigo ntamenwa Satani atwubakira, ariko dufite Imana, dufite ibigwanishwa tutahawe n'abana b'abantu, twahawe n'Imana. Ibyo bigwanishwa ni ibi, ni ijambo ry'Imana. Yeremiya yaravuze ngo ngo mbega ijambo ryawe Mana si inyundo imenagura ibitandara, inyundo imenagura ibitandara. Mbega ijambo ryawe si umuriro uturira ugatongora. Umva, akarimbi kose umwanzi yashingiye ubuzima bwawe, ndakabwiye ngo mu izina rya Yesu gasenyagurike. Haleluya. Yaravuze ijambo Yeremiya, aravuga ngo shize amajambo yanje mu kanwa kawe yewe Yeremiya we, ndaguhaye ubushobozi bwo gusangangura, guhonya, gukomvomvora. Haleluya. Umva, izo ngwara zo mu muryo iwanyu, za karande z'iwanyu, izo ngwara nawe warazakire ngo ni ingwara y'iwacu, ngo data wacu yarayigwaye, ngo papa yarayigwaye. Umva, irashobora guhagarara ku buzima bwawe. Ako karimbi k'ingwara zidakira zakurikiranye umuryango wawe ziragomba guhagarara mu izina rya Yesu. Ibigwanishwa tugwanisha ntabwo byacuzwe n'abana b'abantu, sizacuzwe n'Abarusiya n'Abanyamerika bafite ibikomeye. Oya, ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Imana isenya ku karimbi kashingiye ubuzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Ndakunda umurongo wanditse mu gitabo cya Yobu uvuga ngo yimura imisozi ntibimenye, ikayubikana, ikazubikana uburakari bwayo. Imana yimurira ku karimbi, yimura iyo misozi yukikuje. Hari umusozi ugezeho imyaka 50, 20, 23, 10, 2, uwo musozi wimukane, ngo yimura imisozi ntibimenye. Yesu ubwe yaravuze ngo niwagira kwizera wobwira uwo musozi ngo nushinguke. Bakundwa, ndagusabye dusengane naho ufite umutima wizera. Yimura uwo musozi ugeze imyaka, isenya ku karimbi kagize imyaka ku buzima bwawe. Oh, haleluya. Kwagukirwa n'umugabane wawe, kwagukirwa n'umugabane wawe n'abana bawe. Oh, haleluya. Mwami wacu Yesu Kristo, ndagusengeye umwami akwagure mu mpemu no mu mubiri. Oh, haleluya. Glory. Yobu 5 umurongo w'9 uravuga ngo niyo ikora ibitangaza, haleluya, bidaserangurirwa, n'ibitangaza bitoharurika, niyo izi bikora. Yo ya yindi niyo izi bikora. Haleluya. Niyo izi ikora ibitangaza bidaharurika. Oh, haleluya. Mureke mbabwire, umuntu witwa Yabesi yavukiye mu muryango ukennye, yavukiye mu muryango ahantu abi, mu muryango akarimbi kare karashinzwe. Nyina amwita izina kubera ubuzima yavutsemo, amwita izina Yabesi. Arahaguruka ngo atakambira Imana, akoresha ikigwanisho cyo gusenga. Aravuga ngo Mana, mama yanzanye ababaye anyita rino zina, mvukira ahantu mu karimbi kugaye.
uyu munsi ndabyanze. Aravuga ngo icompa ukampa umugisha mana. Oh haleluya. Icompa mana ukampa umugisha. Ndagusengeye nawe ngo Imana iguhe umugisha. Icompa ikanyagura imbibe mana, imbago zawe. Imana yagura imbibe zawe. Haleluya. Ngo icompa ikindi cya gatatu, ukuboko kwawe kugenda kundamira wa mana we. Ukuboko kwawe kugenda kundamira. Icya kane, ukandinda ibyago mana, ukandinda kugogwa. Bene data, ndagusengeye ngo Imana izakurinde kugogwa. Imana izaguhe bino bintu bine. Haleluya. Ngo nuko Imana imuha ibyo yayisabye. Nuko Imana isenyagura ku karimbi kashinga ubuzima bwawe. Yabesi arakotse abavuye muri ibyo bintu byari mukikuje. Ndagusengeye nawe mukundwa uri kurankurikirana. Umwami Yesu agukoreye igitangaza, asenya ku karimbi kari ku buzima bwawe, gahagaze imbere y'urugo rwawe, gahagaze imbere y'ubuzima bwawe, gasenyagurike mu izina rya Yesu. Yobu yavuze ngo nizikora ibitangaza bidashobora guharurika, bidashobora guharurika. Yesu agukoreye igitangaza. Mungu wetu wa ajabu. Reka dusome muri uyu murongo wa Yesaya 54 umurongo wa 2. Tazanura ikibanza cy'ihema ryawe, niwagura amahema yahuba ntugarukirize hagufi. Haleluya. Bene data, tazanura ikibanza cy'amahema yawe. Urazi yuko ariyo abantu bazabanirwa no gutazanura no mu byiyumvira, ugasanga ibyiyumviro byawe biri hafi gusa. Tazanura ikibanza cy'ihema ryawe kandi ntugarukirize hagufi. Oh haleluya. Wungura imigozi yaryo, ushimangire impambo zaryo. Wungura imigozi yaryo, ushimangire impambo zaryo. Tazanura ikibanza cy'ihema ryawe. Mukunzi wanje, tazanura ikibanza cy'ihema ryawe. Data wa Mwami wacu Yesu ashoboye imbaraga cyane gusenya ku karimbi kashingiwe. Tazanura ikibanza cy'ihema ryawe, tugarukize hagufi. Umurongo wa 3. Kuko uzogasara uje iburyo n'ibumoso, kandi urubyaro rwawe ruzoganza amahanga, ruzotuma ibisagara byabaye imisaka bisubira kugeregwa, bisubira kubakwa. Urubyaro rwawe, urashobora kubona ukavuga ngo mana bizogenda gute? Urubyaro rwawe. Hari indirimbo turirimba ivuga ngo izireba mu nda y'umumama atabyara, Imana ikabona mu ihanga, ikabona mu rubyaro. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Oh, nzotuma ibisagara byabaye imisaka bisubira kugeregwa. Urashaka kubona ubuzima bwawe bukikujwe n'imisaka gusa. Iri jambo rashaka kuba ku buzima bwawe. Bakundwa, mureke mbabwire ikintu gikomeye. Imana yanyigishije kwizera ijambo ryayo. Imana iri inyuma y'ijambo ryayo. Imana itaramiye ijambo ryayo. Imana, haleluya, yabwiye Yeremiya ngo Yeremiya we ubona iki? Aravuga ngo ni inkoni y'umurinzi. Aravuga ngo uko niko ndinda ijambo ryanje kugira ngo ndarishite. Ijambo ry'uyu munsi riravuga ngo Imana iguye kwagukigwa, Imana ikwagure mu mpemu, Imana ikwagure mu mpemu yawe, Imana ikwagure mu buzima bwawe gusenga no kubana n'Imana, Imana ikwagure mu byo ukora, Imana yagura huba. Haleluya. Iyo misozi imaze imyaka myinshi ngwiza yimura imisozi ngo ntimenye ko yimutse, ngwikaza yubika no burakari bwayo. Haleluya. Yimura iyo misozi yari imaze igihe kirekire ku buzima bwawe. Yimure izo ngwara zari zimaze igihe kirekire ku buzima bwawe. Yimure, haleluya. Izayimura imisozi ntibimenye, ikayubikana uburakari bwayo. Haleluya. Yesu abagirire neza bavandimwe. Ndabasengeye ngo Umwami wacu Yesu Kristo abagurire amahema. Mwagukigwe impande zose. Mwagukigwe impande zose. Reka ndabasengere. Oh glory. Turagukunda Yesu. Waguriye Yabesi. Ndasengeye umuntu mwagurire Mana. Hari igihe twavusikiye ahantu hugaye, imiryango yugaye. Ijambo ryawe ryavuze ngo naho dufite umubiri w'abantu ntitugwana mu buryo bw'abantu, ngo kuko ibigwanishwa by'intambara yacu atari mu buryo bw'abantu, ariko imbere y'Imana ngo bishingura akarimbi Satani yashingiye umwene data. Ndagasenye mu izina rya Yesu. Ndagasenye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Shingura Mwami kano karimbi kari ku buzima bwiwe. Shingura ibi bintu bihagaze ku rugo rwiwe n'abana biwe. Shingura Mwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Mukunzi wacu Yesu, ndasenze ngo ubagirire neza. Haleluya. Ari umusozi yari amazeho imyaka, mu izina rya Yesu Kristo uyu nuranduke, niwimuke umve ku buzima bwiwe. Urakoze cyane Mana, icubero kibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Yesu abagurira amahema, mwagukigwe impande zose. Yesu abaho umugisha. Mana, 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 mana,